بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Aytmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, بإذن الله جل وعلا, ad d-mmeslayeɣ ɣef usentel-nni, neɣ ɣef le sujet i d-nebda ssmana iɛeddan, neɣ ddurt iɛeddan. Nniɣ-d dakken yella yiwen n dduɛa xaṭi, yella dduɛa ṣaḥiḥ, yeɛni amek dduɛa di ddin-nneɣ. Nezmer ad d-nini belli asentel-agi, neɣ asuji-agi, neɣ tamsirt-agi, neɣ lmewḍuɛ-agi, mačči aṭas n wid i d as-ifaqen, ama d wid yessnen taɛrabt, ama d wid ur nessin ara di taɛrabt. Nekkni, xas yettma ur nessin ara, neɣ ur neẓri ara amek, tellement ndeɛɛu s lluɣa-nneɣ, ahat nezmer ad d-nini ur ɣ-teɛni ara mliḥ temsalt s ddiqqa-agi-nneɣ. Wa in kan ad d-nessefhem kra n tenqiḍin, d acu d dduɛa iṣeḥḥan, d acu d dduɛa lxaṭi. Ad nuɣal kan ar lɛahd n ṣṣaḥaba di Ṛebbi fell-asen. Ad nuɣal ar lɛahd n Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Llan ṣṣaḥaba-agi-na, llan deg-sen sin lenwaɛ, sin yeḥricen n ṣṣaḥaba. Llan widen yellan akken d imeɣban, ḥeqren iman-nsen, llan imeɣban, neɣ lfuqara igellilen, iḥeqren iman-nsen, yal akud, yal zzman, yal amkan llan. Llan wid yettwaḥeqren, daɣen trujti-ten la société, akken daɣen llan yal amkan, yal zzman. Wigad-agi-na, isemma-yasen taswiɛt-nni ahl ṣṣuffa. Ttɣimin deg yiwet n temnaḍt, qqaren-as ṣṣuffa, qerben akkagina ɣer Nnabi عليه الصلاة والسلام, ttwalin-t yal ass, yal dqiqa. Wigad-agi ur xeddmen akken qqaren akken, ur heddmen, ur geddmen. Llan ṣṣenf nniḍen, lukan ad tt-id-nesqeṭ ɣef tallit-agi-nneɣ n tura, ad d-nini d les milliardaires, neɣ wid igerrzen, maddiyen, gerrzen, sɛan adrim. Ad nruḥ ɣer Ɛumar bnu Lxeṭṭab, Bubakr Ṣeddiq, lɛecṛa lmubeccarin bilǧenna, naf irkul d wid igerrzen, yeɛni maddiyen. Yeɛni mačči d aṣennef ara nṣennef lɛibad ɛla ḥsab n lmadda-nneɣ, walakin amek i d-yenna Nnabi عليه الصلاة والسلام: "اليد العليا خير من اليد السفلى". Nekkni daymen ad nedɛu Ṛebbi عز وجل i wakken ad nili d اليد العليا, ur nettili wara d اليد السفلى. Ihi wigad-agi-na, ahl ṣṣuffa-agi-na, zeɛma ad d-nini d imeɣban, d wid akka ur sɛin ara imassen, ad neqqar idrimen, ur sɛin ara trika, ur sɛin ara afud, ur sɛin ara lqewwa, axaṭer d wid iḥeqren iman-nsen, qqaren-asen ahl ṣṣuffa. Dduɛa-agi-na tura, wigad-agi d wid ideɛɛun, akken i sen-yenna Ɛumar bnu Lxeṭṭab, yufa-d kra n werbaɛ akken i zdaxel lǧameɛ. D acu i txeddmem akkagi dagi? Qqaren-as nekkni d wid itteklen ɣef Ṛebbi. Yenna-as xaṭi, kunwi mačči d lmutawekkilun, kunwi d lmutawakkilun. Ihi, ula d wid itteklen ɣef Ṛebbi newɛan. Llan wid itteklen ɣef Ṛebbi, llan wid itteklen, ur ẓriɣ ara imal. Akken itteklen ɣef Ṛebbi, netta wissen amek. Dduɛa-agi i taɛrabt, nezmer ad t-id-nebdu s laya i d-ibder Sidi Ṛebbi جل جلاله di surat Lbaqara, yenna-d: "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب". D acu i s-d-yeqqar dagi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم? Ma yella steqsan-k-id lɛibad-iw fell-i, aql-i qerbeɣ, mačči in-asen aql-i qerbeɣ. Déjà atan dagi Sidi Ṛebbi جل جلاله ak-yeqqar ur ḥwaǧeɣ ara akk ad yi-d-txedmeḍ abugaṭut gar-aneɣ, ad yi-d-txedmeḍ lwasiṭ gar-aneɣ. Yeɛni, ma yella sɛiɣ taɣawsa gar-i d Sidi Ṛebbi جل جلاله, ad ruḥeɣ ad s-wteɣ tagecrirt i Sidi Ṛebbi جل جلاله, ad ssutreɣ d acu ara ssutreɣ deg-s, mačči arma ruḥeɣ ɣer ccix lǧameɛ, neɣ ad ruḥeɣ ɣer lawliya u ṣṣaliḥin, neɣ ad ruḥeɣ ɣer lanbiya s timmad-nsen. Xas d lanbiya, عليهم السلام, d imceggɛen n Sidi Ṛebbi جل جلاله, d widen i yellan d lemxeyyer di txelqit, ur sɛin ara azref i wakken ad ruḥeɣ ad t-ssutreɣ, ad yili d alemmas gar-i d Sidi Ṛebbi جل جلاله. Wa in kan, أنزلوا الناس منازلهم, yal yiwen s lqedr-is, ccix n lǧameɛ s lqedr-is, lwali ṣṣaleḥ s lqedr-is, ccix n lakul s lqedr-is, lanbiya s lqedr-nsen, yal lɛebd di ddunit, akken yebɣu yili le statut-ines, yesɛa lqedr-is, yesɛa izerfan-is, iḥuma fell-asen ddin. منطلقا من هذه الآية, yeɛni ad nebdu s laya-agi-na. Ila dduɛa wa lɛamal. Ila ccukr, asnummer n Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu s lɛamal daɣen, maca kan s wawal am akken i d-nenna ssmana iɛeddan neɣ ddurt iɛeddan. Sidi Ṛebbi layagi ibder-itt-id di Lqur'an. Ad nruḥ ɣef temselt n Sidna Dawud ɛalayhi ssalam, acu d-iqqar? اعملوا آل داود شكرا. Tagi d laya zdaxel Lqur'an Lkarim, ad d-iqqar, yebɣa am akken ad d-yini Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, acekkeṛ n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, maca kan alamma qqimeɣ ɣef tgecrirt, ad s-iniɣ lak lḥemd s yimi-w. Yeḥwaǧ i wakken ad t-id-ssuqleɣ neɣ ad t-id-terǧmeɣ ɣer wannar di lefɛayel-iw. D acu d lefɛayel-is ara s-numreɣ Sidi Ṛebbi? D lɛamal ṣṣaliḥ. Lɛamal ṣṣaliḥ. Nniɣ-d acu d yakan lɛamal ṣṣaliḥ, d bnadem ara d-yernun un plus i la société, ad d-yernu lḥaǧa, yebtaɣi lqesd-ines sdeffir n wallaɣ-is, yebɣa ad iraḍi Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, mačči alma yesḥeḍr-ik, neɣ alma yenna-yak-id, nekk aql-i bɣiɣ ad xedmeɣ, ad raḍiɣ Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, gar-as kan d uxellaq-is, yebna lǧameɛ, iɣaz lbir, ixdem ixxamen, iṣeddeq-iten fi sabilillahi taɛala, iruḥ ar uxxam n yemɣaren, iṣeddeq d acu mu yezmer ad t-iṣeddeq, iruḥ ar uxxam igujilen, iruḥ yewwi-d albeɛḍ igujilen, ad t-id-iṛebbi fi sabilillahi taɛala, ur yesɛi wara imawlan meskin, iruḥ ad t-id-iṛebbi, fetḥent-as akk tewwura n lǧennet. Mi min wara'i qesdihi, d bab igenwan, wagi d lɛamal ṣṣaliḥ. Ad truḥ ad d-tawiḍ yiwen d agujil, deg uxxam igujilen, ad t-tṛebbiḍ, ad t-tesseɣreḍ, ad s-temleḍ iberdan leḥlal d leḥram, ad s-temleḍ iberdan yessuffuɣen ɣer Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, ad d-iffeɣ insan ṣṣaliḥ, d ṣṣadaqa ǧariya i txedmeḍ i la société ǧil men ǧil. D ayen ak-d-ittawin, xas temmuteḍ terkiḍ deg uẓekka, lḥasanat-nni timeqqranin, lxir-nni ameqqran, les comptes-inek ar laxert ad d-ččaččaren, ur ḥebbsen ara akk. Ad k-d-ttlivrin lḥasanat, d alivri am win iṣeddqen taẓerbit n tẓallit. Ihi, wagi d lɛamal ṣṣaliḥ, d bnadem ara ixedmen ijtihad, ad yexdem lḥaǧa twenneɛ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Tagi d taneqqiṭ. Ihi, sfehmeɣ-id daɣen, yefka-yaɣ-d Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu kra imedyaten neɣ kra n lamtila, même ɣef iɣersiwen neɣ ɣef lḥayawanat. Yefka-d amedya, yenna-d nnmel, aweṭṭuf, akken i s-neqqar nekkni, neɣ wid i s-yeqqaren ibeɛɛac. Aweṭṭuf d win ikerrzen ṭul unebdu, ad yessaweḍ taḥebbuyt, taḥebbuyt, ad tt-ijemmeɛ ar daxel ikufan-ines, neɣ ar daxel lemxazen-ines, i wakken ad iɛic yis i ccetwa. Wagi d win, bien sûr, yettkel ɣef Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Imedyaten nniḍen, l'Europe, deffir n ṭṭrad n agraɣlan yeḍran, lḥerb lɛalamiya tis snat, xas ini-d truḥ ad temḥu deg lxariṭa, mais tellement d wid ixedmen, muqel amek uɣalen. Ila yiwen umedya, yiwen n lemtel qqaren-t les Japonais, nterjem-it-id ɣer taɛrabt, yenna-yak Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa jella yerẓeq leḍyur neɣ ifrax. Irẓeq-iten Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella. ولكنها عليها أن تطير. D ṣṣeḥ, Ṛebbi sebḥanu yefka-yas rrezq i yifrax. Ad yečč ar ɣur-k, ad yečč ar ɣur-k, ad yečč, ad d-ires ɣef tferka n wagi, ad yečč azemmur, ad iruḥ ar tferka n wihin, ad yečč ččina, ad iruḥ ar tferka n wihin, ad yečč irden, et cetera. Walakin ilaq ad yefferfer. Ur yettɣimi wara di lɛecc-is akken ad s-d-yaweḍ rrezq ɣer din, ad nkemmel deffir ladan, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. La ilaha illallah Muḥemmadun Rasulullah. Ad nkemmel aytmaten ɣef dduɛa-agi, ɣef usentel-agi d-newwi akkagina, newweḍ-d ɣer umedya i qqaren Ijapuniyen, nnan-d belli Ṛebbi ǧella ǧalaluhu d win ireẓqen leḍyur, meɛna ilaq ad sxedmen ciṭuḥ iferrawen-nsen, yeɛni ilaq ad ferfren. U Sidi Ṛebbi deg wawal-is yenna-d: "وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها." Yeɛni anda yella uɣersiw, anda tella ddabba di tudert-agi neɣ deg umaḍal-agi deg nettidir, tettayal ɣef Ṛebbi ɛezza wa jella rrezq-is, nnṣib-is n temɛict, d aman, d amɛic, d l'oxygène, alamma d asma ara temḥasab, ad temɛaqab. Nezmer ad d-nernu yiwen umedya, ibder-aɣ-ten-id Lqur'an Lkarim. Yemma-tneɣ Meryem, ɛalayha ssalam, yemma-s n Nnabi Ɛisa, ɛalayha ssalam, asmi tella d tagruṭ, yeɛni la ḥawla laha wa la quwwa, rrezqha ɛla Ṛebbi. Yeqqar-aɣ-d Sidi Ṛebbi di Lqur'an, mi ara yekcem fell-as Zakariya lmiḥrab, Zakariya ɛalayhi ssalam, ad d-yaf ar ɣur-s rrezq, وجد عندها رزقا. As-yini: "Anisi ya Meryamu, anna laki hada?" As-tini: "قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب." Asmi tewweḍ d tameṭṭut, tezmer i yiɣallen-is, xas akken deg lmaxaḍ i tella, di nnefs, tettaru-d, yettma dqiqa-nni ara d-ilal Nnabi Ɛisa ɛalayhi ssalam. Teẓram tameṭṭut i dqiqa-nni amek i s-tḍerru, la faiblesse, sṭer, aqraḥ, baqi akkenni, yenna-yas Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella: "وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا." Tebɣiḍ ad teččeḍ ttmer, ilaq ad tessengugreḍ ciṭuḥ taciṭa-nni, akken i s-neqqar nekni, ad tessengugreḍ taciṭa-nni, ad d-ɣlin fell-am kra i temriwin. Yeɛni, ur d-ttasen ara kan akkagi, ma ur tḥerkeḍ ara, xas akken fi alam lmaxaḍ. Ihi dagi tura, llant snat n tenqiḍin n dduɛa. Bima annahu Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella yenna-d: "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب", donc ur yeḥwaǧ ara l'interprète. Dɛu-yas i Sidi Ṛebbi s tutlayt i k-ihwan. Nniɣ-t-id yakan, maɛlic ad s-d-ɛiwdeɣ. Ticki bnadem ideɛɛu di tẓallit, yettma wagi gar snat tacciwin kan akkagi. Mačči d lubb lmewḍuɛ-nneɣ. Mi ara yedɛu daxel n tẓallit, di ssuǧud-ines, awah a Ṛebbi ad yedɛu s tutlayt n taɛrabt, mačči s tutlayt n taɛrabt, yeɛni s taɛrabt-agi n Lqur'an, akken i s-neqqar tura académique. Axaṭer-nni, men bab ssunna, mačči yeɛni, ma yella bnadem ur yessin ara, dinna d lḥaǧa nniḍen. Ad yedɛu Sidi Ṛebbi, yeẓra d acu yellan deg wulawen. Berra i tẓallit, dɛu-yas i Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella s teqbaylit, s tɛibranit, s trumit, s wayen i yettmiṭir d lluɣa i tessexdameḍ mliḥ, dɛu-yas i Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella. Walakinnahu, dduɛa-agi, yella dduɛa, ila dduɛa. Yella yiwen wawal sexdamen-t ahat ma mi taɛrabt, qqaren-as: "Ya Ṛebbi, ya Allah." Wagi, imusnawen ad qqaren d akken d tukksa n leqder ɣef Ṛebbi ɛezza wa jella. Ad d-iqqar dagi Ṛebbi, ula d Iblis, yeɛni ula d Cciṭan, ifaq i temsalt-agi acḥal n zzman ayagi. Asmi i t-id-iquqer Sidi Ṛebbi i lǧennet, acu s-yenna? "رب فأنظرني إلى يوم يبعثون." Ur s-yenni wara ya Ṛebbi. Yeɛni awal-agi n ya, ma s teqbaylit neqqar-as a flan, a sidi flan, wagi ur iǧuz ara ad t-nessexdem d Ṛebbi ɛezza wa jella. Direct ad s-nini: "رب اجعلني", wagi d Ibrahim ɛalayhi ssalam i yedɛan: "رب اجعلني مقيم الصلاة." Ur s-yenni wara ya Ṛebbi. Sidi Ṛebbi awal-agi n ya yesɛa azref ad t-yessexdem, lakked lanbiya-ines, lakked yid-neɣ, lakked ahl lkitab. Fehmeḍ? Amek i s-yenna i Muḥemmed صلى الله عليه وسلم: "يا أيها النبي، يا موسى، يا إبراهيم." Tigad-agi d layat i zdaxel Lqur'an, ihedder-aɣ-d Sidi Ṛebbi jalla jalaluhu ɣef lḥiwar, ɣef isaragen yellan gar-as lakk d lanbiya ɛalayhim ssalam. Asmi i iruḥ Musa ben Ɛemran, Sidna Musa ɛalayhi ssalam, ɣer udrar-nni wakken ad yemmeslay d Sidi Ṛebbi jalla jalaluhu, yenna-yas, netta, ma netta d winnat, netta d gma-s Harun ɛalayhi ssalam, qqaren-as: "ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى." Wagi asmi sen-yefka tabrat i wakken ad tt-ssiwḍen i Firɛawn, yeɛni d amisaj s wawal, d lwaḥi i s-d-iceggeɛ. ربنا, mačči يا ربنا. Donc ihi, wagi d dduɛa lxaṭa ma yella ndeɛɛu ya. Ha? A Sidi Ṛebbi. A Ṛebbi ɛezza wa jalla. Xaṭi, Ṛebbi, Ṛebbi اجعلني مقيم الصلاة. ربي اجعلني من الذين, ur ẓriɣ ara amek. ربي ارزقني من حيث لا أحتسب. Tagi dagi akk, ɛla kulli ḥal, d kra n tneqqiḍin kan akka d résumé mecṭuḥ, xaṭer d yiwen n lmewḍuɛ i meqqer. Tura nuɣal ɣer usebbeb-agi fi d-nebda akkagi. Nnbi Suleyman ɛalayhi ssalam issuter-as i Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, meqqer di Lqur'an ɛin lqiṭr. Ɛin lqiṭr-agi d nnḥas, Allahu aɛlam. Yessefsa-t, yebda sinna ibennu taɣerma-ines, yeɛni la civilisation-ines, yebda-tt syenna Nnbi Suleyman ɛalayhi ssalam. Tella yiwet n tmacahut di tmucuha n Leqbayel, timucuha n Leqbayel n zik, yura-tt-id deg ktab-ines Ccix Buɛlam Lǧewhari, ad t-idker Rebbi s lxir. Yeɛni yura-d ɣef tmucuha n Leqbayel yeqqnen ɣer ddin, llan kra deg-neɣ cfan deg-a i tmucuha-agi. Qqaren-d akken, yella yiwen, yeɛni wagi yeqqen ɣer tudert. D win ileḥḥun akkagi deg yiḍ, dɣa yeɣli ar yiwen n lbir. Lbir-nni ur yesɛi wara aqemmuc, neɣ ur yesɛi wara ṣṣur, neɣ ur yeḥjib ara, dɣa yeɣli ɣer din. Mi talmu yeḥrec, neɣ d win yeṭṭfen deg yiwen n ujgu n tlemmast. Yeṭṭef deg ujgu-nni n tlemmast, wakken ur yeɣli wara ɣer daxel lbir. Dɣa mi imuqel ɣer lqaɛ, iwala, qqaren lweḥc, yeɛni tigi dagi d l'asaṭir, d l'usṭurat, mi tesɛa lmeɛna i tudert n bnadem. Imuqel akkagina, yenna-yas: "Lḥemdullah a Rebbi, ur ɣliɣ ara ɣer lqaɛ, axaṭer lweḥc-ina, aqemmuc-is yeldi." Dɣa yeqqim din, yettmuqul amek ara d-isellek iman-is ufell deg ujgu-nni, ad d-izger ɣer berra. Dɣa imuqel akka d wakka, iɣil d ciṭ n rrezq. Yella si tama-yagina, akramakum Allah, sin iɣerdayen, yiwen d acebḥan, yiwen d aberkan, ad tetten, ttkerriḍen deg ujgu-nni n tlemmast, yeṭṭfen akkenni tafawit, s-qqaren kra n temnaḍin. Dɣa yeqqar-as tura ssiɛqa, yettemma, ma yeqqim akkagi d ulabud, iɣerdayen-nni ad ččen deg usɣar-nni alamma yerka neɣ yekfa neɣ iban ad d-yeɣli lweḥc s wadda. Imuqel ɣer lǧiha nniḍen, iwala tamment. Ihi amek ara yexdem? Ihi lmeɛna-agi, d acu d-qqaren dagi lejdud-nneɣ imezwura? D acu i d aɣelluy, d acu d lweḥc-nni? D lmut. Yettraǧu ad d-issawel si temnaḍt nniḍen. Donc, yeɛni ur yesɛi ara bnadem azref i wakken ad s-yini kan mazal-iyi meẓẓiyeɣ, mazal ddunit zdat-i, am akka, ttaken-d asirem i medden. Donc, ɛibadat Allah ɛazza wa jalla, neɣ aqrab ɣer Sidi Ṛebbi, neɣ ttuba, neɣ dduɛa, ur yesɛi ara l'âge, ur yesɛi ara tilisa. Ihi profiti, xaṭer Sidi Ṛebbi yenna-d: "ففروا إلى الله". D acu d winna? Iɣerdayen-nni, acebḥan d uberkan, d iḍ d wass. Wigad-agi jebbden deg leɛmur-nneɣ. Ad s-tefkeḍ i wass 12 n ssaɛa, ruḥent i leɛmer-ik, ad s-tefkeḍ i yiḍ 12 n ssaɛa, ruḥent di leɛmer-ik. Ihi winna d leɛmer n bnadem ay ileḥḥu alamma yekfa usɣar-nni, asɣar-nni d tudert, tamment-nni d tamɛict. Yeɛni d yiwen n mulxes kan akka wakken ad d-nesbeggen belli tudert ur tesɛi ara 100 sna, 200 sna, neɣ 300 sna, neɣ akka, yettɣilen waṭas abeɛda wid meẓẓiyen i leɛmer, ilemẓiyen neɣ tilemẓiyin, neɣ abeɛda d wid yettkellixen i yiman-nsen, skiddiben ɣef yiman-nsen, d akken ttuba neɣ ttuɣalin ɣer Sidi Ṛebbi Jalla Jalaluh, alma yeffeɣ-d la retraite, alma yesserwet i ddunit, xaṭi. Ula d Ṛebbi sebḥanu mi d-ihedder ɣef ttuba-agi-na, yenna-d dakken: "وليست التوبة للذين يعملون السوء عن جهالة". أستغفر. "إنما التوبة للذين يعملون السوء عن جهالة ثم يتوبون من قريب". Idécouvri-d syagi yecceḍ dagi, ad iṣeḥ ad yesteɣfer Ṛebbi ɛazza wa jalla dagi. من قريب. Maca alamma dayen, ad tḥeqreḍ medden, ad terwiḍ medden, ur ẓriɣ ara. Ihi, dduɛa ay atmaten. Dduɛa yeḥwaǧ lɛamal, yeḥwaǧ asebbeb. I wakken bnadem ad idɛu i Sidi Ṛebbi, ad t-id-irẓeq takeṛṛust, ad t-id-irẓeq adrim, ad t-id-irẓeq axxam, ad t-id-irẓeq ur ẓriɣ ara acu, ilaq ad iger asurif. Ur d-iteddu ara ddaw n wawal-agi d-yenna akka Ɛumar ben Lxeṭṭab, Ṛebbi fell-as, ad nfak s-yes, i s-yennan i lqum-nni: "بل أنتم المتوكلون". D yiwet n tneqqiḍt ilaq ad nɛass iman-nneɣ fell-as. Ilaq ad nɛass d akken ur nḥeqqer ara, ur nḍellem ara, ur ntett ara lḥuquq n wiyaḍ nniḍnin akken yebɣu yili. لأن ذلك ad t-nxelleṣ عاجلا أو آجلا, d labudd ad t-nxelleṣ. Walakin ihi, yeḥwaǧ wakken ad ncemmer ɣef iɣallen-nneɣ, ɣef ifassen-nneɣ, i wakken ad naweḍ ɣer wayen i nessaram, Sidi Ṛebbi ǧella ǧalaluhu yettweffiq. Ddurt iɛeddan fkiɣ-d yiwen umedya ɣef Nnabi صلى الله عليه وسلم asmi i iruḥ ɣer Lmadina, nniɣ-d yeḍfer abrid n Lyaman, Lmadina attan din, netta iruḥ akka-yinna, i wakken ad sen-yesseɛreq, Ṛebbi ǧella ǧalaluhu iwefeq-it, ineǧǧa-t. Ihi nessuter Sidi Ṛebbi ǧella ǧalaluhu ad aɣ-ifk ayen yebɣa wulawen-nneɣ, u ad aɣ-d-yerẓeq ncallah liman qawlen wa ɛamalen, u ncallah nekkni neckeṛ Sidi Ṛebbi daɣen qawlen, ad nernu daɣen ad nefɛel, mačči s wawal kan. Ilaq ad nqerreb ar Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla qawlen wa ɛamalen, ɛajilen u s lɛejlan, xaṭer lmut teggar-d afus, lmut teɛjel-d ɣer lɛibad, tettawi-ten d imeẓyanen d imeqqranen, ur tettextiri wara. Donc, nekkni yif-it ma d agella nhegga i wass-agi aneggaru. Ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ad aɣ-iǧɛel Ṛebbi من الذين سبقت لهم من الحسنى، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، آمين. الحمد لله رب العالمين.